odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemiddag, goeiemorgen. Ala sma na lontu, mi e bari odi nanga lespeki nanga sakafasi. Tapu na sonde bakana disi. Tide, kon luku so dei tide de. Oh, laat me even kijken, mensen. Wat voor dag is vandaag? Vandaag is 26 juli 2020. Mensen, mi e bari odi na nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mi blaka wata nenge, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de na lontu ya, mi e bari odi gi ini den konfo fu unu san teki a ten èn tyari un kon fesi na radio, a telefisi, a telefoon, fu kon arki a program A Konfo na wi sani, mensen. Mensen, mi e fersiteri iniwan sama san ben abi friyari ini den dei san pasa. Mi sabi un prodo, un dansi, un dyompo dyompo, un du san un abi fu du. Mi e fersiteri un alamala tapu a dei disi. Den sma san abi sikiwan na oso èn na ati-oso, un kon esi esi baka na un lobiwan, mensen. Èn mi wani taigi un taki mi abi wan pikinso sari, bigi sari, mi no abi sari, ma den tu boi fu mi, den mama fu den pasa esde, a pasa na ten san a gwa, a de na ondro pasi fu gwa sabana. Bika a kon siki, ma a no ben man hori en moro, dan den gwa sabana, a uma gwa sabana esde neti tapu 25 juli, mensen. Dati taki sari de, krei e krei, bari e bari, un bari, un sari, na so a de, mensen. Ma ya, a so a de tapu a grontapu kba, sama e kon, sama e go, mensen. Èn a bigi sani san mi wani tyari kon gi tide tu unu alamala, bika sonten, sonten sani e psa, èn dan wi e skreki. Ma a heri sani fu a heri libi fu libisama tapu na grontapu disi, na fu yu mus sabi taki no wan fu unu no kon fu tan fu tego. No, no. No wan fu unu no sabi oten wi e go. A nana tata wan sabi oten wi e go. Èn daarom san mi wani taigi un tide, mensen. Tide, mensen, mi abi mi tu moi keti dyaso. Tangi fu Weli nanga Gili dape na Tata Kondre. Èn fosi mi go doro, mi wani bari ala sma na Sranan wan bigi odi, bigi, bigi grani nanga lespeki fasi. Den sma na Saramaka, Coronie, Nickerie, Brokopondo, Boven Brokopondo, Drietabbetje, nanga ala den kondre, nanga ala den pranasi san mi no kari nen, mi e bari wan bigi, bigi odi. Èn den sma na Europa dape, abra watra na Frankrijk, mi e bari un alamala dape wan bigi odi. Amsterdam dape, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Lelystad, Lelystad, Hilversum, Zwolle dape, mi e bari un alamala dape wan bigi odi. Den presi san mi no bari, mi e bari un alamala wan bigi odi, lespeki nanga sakafasi tapu na sonde bakana disi, mensen. Of a sonde neti, of a sonde mamanten pe un de. Odi, odi, grani nanga lespeki, mensen. So, mensen, fosi dan leki un ben taki abra den sama fu unu. Tide wi o taki abra den bakru nanga den yorka san wi abi fu libi gi wi pikin san e kon na baka, fa wi e go abra den sani disi. Mensen, a eerste sani san mi wani taigi unu da, mensen. Mi wani taigi unu taki unu leki libisama, brada nanga sisa, un mus sabi wan sani, taki wi, toch, wi abi un eigi oso. Ala libisama abi en eigi oso. Èn a oso san wi abi, de so taki wi leki libisama mus tyari en na a fasi. Un mus tyari en na a fasi fa nana tata wani. Un mus tyari en na a fasi fa den konfo fu yu e sori yu fa yu mus tyari en. Dati taki te konfo waka kon na yu, kmopo na den postu kon na yu, dati taki yu leki en asi, yu leki den asi, mus sorgu taki yu mus arki den, yu mus tron wan nanga den. Èn efu den wan san yu abi fu go teki, of yu mama p'pa go teki, dan yu mus sabi taki yu musu teri den èn gi den grani. Omdat sanede, efu yu no du dati, yu e sidon nanga wan mama probleem later. Èn daarom mi wani taigi unu tide, brada nanga sisa, taki wi leki libisama, sonten wi e teki sani leki law. Sonten, sonten un no e teki sani fa a musu de. Sonten, sonten un e denki taki ya, tide na tide, tamara na tamara, mi e luku fa mi e go doro. Ma a sani de, dati wi libisama, un e kisi ala sani ini un anu. Sonten un e denki un no e kisi, ma un e kisi ala sani ini un anu. Ma a sani de taki wi libisama, un tranga yesi, èn un e si ala sani gemakkelijk. Èn un wani ala sani gemakkelijk. Efu yu futu e ati, anu ati, ede ati, dan un o bari, dan un o go denki taki sani, of dan un o lon go taki luku na so na so. Ma sonten, sonten mensen. Daarom a de so dan dati yu leki libisama mus sabi yusrefi. Yu mus sabi oten na so èn oten a no de so. Yu mus sabi oten na konfo de èn oten a konfo no de. Yu mus sabi tu oten na sortu konfo e bari na yu tapu. Daarom mi e taigi unu brada nanga sisa taki konfo a gersi taki a wan moeilijk sani, ma mensen, brada nanga sisa, mi wani taigi un konfo a no wan moeilijk sani. Na wi leki libisama e meki konfo gersi èn firi taki a moeilijk. Ma a no moeilijk. Wi, omdat zij de, luku mi o taigi un alamala. Ekte, ekte. Mi e planga mi krosi. Ekte, ekte. Taki, efu yu luku bun, toch mensen, efu yu luku krin nanga yusrefi, efu yu e luku fa yu e tyari yusrefi. Want a heri sani disi, konfo na fa yu e tyari yusrefi, konfo na fa yu e poti yusrefi, konfo na yu na konfo, konfo na yu, kon poti en taki, kon poti en so, yorka na yorka, yu na yorka, yorka na yu. Dan yu mus sabi taki efu mi na yorka, efu mi na konfo, dan winsi san de, mi musu teri ala den. Efu bakru de, èn yu mus fu teri bakru tu, yu no mus libi en noiti a baka. Omdat zij de, leki fa mi taki a bifo, ini wan kondre, ini wan pranasi abi bakru. Dan yu no mag libi na bakru na baka. Noiti. Noiti, noiti, noiti un no du en. Omdat zij de, yu no kan abi feifi of siksi, dan yu e libi, yu e teri feifi nomo, dan yu e libi a wan. No. Yu no kan abi feifi pikin, dan fo nomo yu e, of wan nomo yu e luku nomo bun, wan nomo yu e pori. No. Yu abi pori alamala na wan fasi. Sonten a no alamala o de wan fasi, sonten alamala o de defrenti fasi. Dan sonten yu mus sabi taki yu mus sabi fa yu e go om anga den alamala. Sonten trawan tranga yesi, dan yu abi poti en na fasi. Na so a de ini konfo tu, konfo no tranga yesi. Ma na wi libisma tranga yesi. Konfo altijd e wakti wi libisma te a ten doro, dan den luku san e psa. Wi leki libisma altijd, brada nanga sisa, wi e si san tumsi moeilijk. Wi e denki tumsi moeilijk. Èn wi e denki altijd taki mi no man. No. Efu mi man du en, efu Diana man du en, efu Kathleen kan du en, efu John kan du en, efu Karen kan du en, efu Ricardo kan du en, dan san na yu san no man du en? A enigste sani, yu abi fu go luku, yu abi fu go arki, yu abi fu go luku fa a e go pasa. Want na sem mofo san a sma abi, na sem mofo yu abi tu. Na sem taki a sma e taki, yusrefi kan taki den sem taki. Ma sonten, sonten wi e suku du a sem sani san a sma e du. Efu a sma taki ya, yu o go taki ya tu. No. Yu mus go denki san yu e taki. Yu mus go meki yu eigi wortu. Yu meki den wortu kmopo uit yu eigi mofo. Te yu e taki nanga konfo, konfo, nana tata o tyari ala sani kon gi poti na yu mofo. Den konfo kon tyari ala sani poti gi na mofo. Ma na ini bigin. Ma yu no go taki taki, no, mi no sabi fa. No. Na bigin bigin, teki wan krabasi. Dan yu e taki nanga yusrefi, bika nanga yusrefi yu o taki èn yu o begi nana tata pardon anga primisi. Èn yu o aksi en san yu mus aksi en. Èn yu o aksi den yusrefi san mus pasa, bika konfo na yu, yu na konfo, dati taki taki, te yu e taki, dan na yu e taki, nanga konfo e piki, dan na yu e piki tu. Dan so mi o waka go te na den sama san ben de bifo bifo. San wi e du nanga den bakru, nanga den yorka, san wi abi fu libi gi yu na baka. San yu e du, san yu e denki fu du? Fa yu sabi den de? Mensen, a no fa yu sabi èn fa. Bika mi o taigi wan sani. Te famiri abi bakru nanga yorka, toch? Wi e taki sweri. Toch? Son sma e taki kunu. Ma a no kunu. Na sweri. Dan yu leki pikin, granpikin of suma ini a bere, yu altijd, altijd a o de taki yu o firi. Èn efu a konfo, efu a bakru fu a yorka hanka na yu, dan yu leki pikin, toch, yu o sabi. Omdat san ede, yu o kisi boskopu, yu o si sani, yu o yere sani. Ma sonten, sonten, bifo mi go foro moro fara, mi wani taigi un wan sani. Di den sama fu unu, te mi e taki, mi e taki inki wan sama, mi no e taki wan sama nomo, mi e taki ala sama. Go teki den sani, go teki den bakru, mi e taki fa den de, go teki den bakru nanga den yorka disi. Dan wi e aksi srefi san den go teki den fu du. Moro furu den go teki den fu yepi den. Bifo, bifo, na ini srafu ten, toch? Sonten un no sabi a sani disi. Furu wi brada, wi sisa, wi mama, wi papa, wi afo afo. Bifo srafu ben abi den sani disi kaba. Ben wroko nanga den sani disi kaba. Ma di wi kon now ini a katibo, den wan fu unu kon dyonsu ini a katibo. Dan un opo, dan un teki den sani disi, den konfo, den bakru, den yorka disi, fu feti den Europeanen. Fu wroko ini gron. Te fonfo e naki den, den no e firi. Bika na konfo e kon teki en. Kon teki a syati, tyari a syati gwe. Na a pisi dati den ben abi den, den yorka nanga den bakru. Meki den kon yepi den. Den abi den konfo tu. Ma moro furu nanga yorka nanga bakru. Dangraman. Meki den Europeanen no si den. Te den lowe gwe. Dati na ten di den bigisma fu unu go teki den sani disi fu du. Un ferstan? Brada nanga sisa. Dan baka den san pasa now. Di katibo, di den kisi fri. Dan den sani disi de nanga den, lontu den. Trawan teki den, hori den, fu du bun, fu kon na fesi. Trawan teki den, fu winsi den brada, winsi den omu, winsi den p'pa, du ala sortu sani. Tide van de dag, a sani dati e go doro. In plaats den sma disi teki den bakru nanga den yorka fu tyari densrefi go na fesi, son den teki den fu du ogri. Èn na sem sani san psa na Haiti, baka den Haitianen, fu Napoleon, na sem sani den du. Teki den sani disi fu du ogri, èn teki den sani disi fu kon na fesi, son den. Èn na den sem sani wi blaka buba, mi mus taki en fa a de. Den wan san den kari densrefi den wan baka srafu ten. Den wan san taki den lowe go na busi. Den wan san taki den tan pranasi. Ai, mi mus taki fa a de. Na den sem wan disi e feti nanga densrefi te nanga dei fu tide. Wisi densrefi, kiri densrefi. Brada, sisa, omu, tante, muma, ala sortu sani. Ma son wan fu den teki en fu kon na fesi. Son wan fu den prai bai pranasi. Hei! Dati na bun. Trawan e luku den eigi srefi fu kon go du du du. Trawan e teki trawan fu du san sani. Èn na den bakru nanga den yorka disi, sama di den go teki den, ala sortu mofo den meki nanga den bakru nanga den yorka disi. Dan tide wi pikin san e kon na baka, san de now, san e kon now, de nanga wan lo fuka. Ma na den sani disi san pasa. Na den sani disi taki, sowan fu unu, brada nanga sisa, e law. Sowan fu unu e dede, son fu unu dati wan sani de. Wi go na datra, datra no feni noti, ma wi e dede. Omen dede, tante dede, tante bere bigi, tante futu e bigi, ala so sani. Tante hoge bloed, tante abi kanker. Go na datra, datra no man feni noti, noti. Son uman trawan e bari. Konfo e bari en ede. Taki den na disi, den na dati. Ma na soso bakru. Na soso yorka. A sani disi, brada nanga sisa, un mu sabi taki den sama fu unu bifo, bifo du omeni ogri sani. Du omeni bun sani tu. Verstaan? A no alamala ben ogri. A no alamala ben du bun. Ma sowan fu den waka pasi san Nana Tata meki den waka. Bika mi o taigi wan sani, bakru nanga yorka nanga konfo, na Nana Tata poti den. Ma leki fa mi taki, Nana Tata e gi bun anga e gi ogri, da yu wan mu sabi san tu wan yu e teki. Un mu sabi wan sani, brada nanga sisa, taki wi leki libisama, wi e bruya, wi e fergiti sani. Èn den sma fu bifo, efu yu na wan kininge, yu no mu sabi noti. No, yu no mu sabi noti. Èn te nanga dei tide son mama nanga papa nanga oma nanga tante, te den pikin e waka go na den aksi den sani. Nee, je moet niet te weten, je bent te klein, of yu no sabi niks. Of yu no mu sabi. Na don meki a de, omdat sanede, sanede yu no wani meki yu pikin sabi san ben pasa bifo. Sanede yu no wani meki yu pikin sabi san e pasa nownow de. San na sani san yu moet niet weten. San na sani dati. No wan libisama pikin fu sabi wan sani. Bika un sabi, konfo na fanafu pikin konfo de a pikin, de a libisama. Bakru na fanafu pikin. Yorka na fanafu pikin. A no te na pikin kon bigi dan den e go na den pikin. No. A no te den sweri e wakti te a pikin tron wan ten dan e waka kon. No. Dan san na sani fu wi libisama no wani taigi un pikin den sani disi. Un no mu kibri sani. Bika te yu e kibri, a moro e go na dangra. Het niet weten en het weten na wan bigi sani. Want un sabi, te wi e kibri bakru nanga yorka nanga konfo gi den pikin, a moro na a sweri a bakru nanga yorka e kon kisi atibron. Bika sanede, yu si taki den no wani meki den pikin no sabi dati un de. Den no wani meki den pikin sabi san den e du. Den no wani meki den pikin sabi fa den go teki unu. Dan san e psa? Na moeilijkheid, na probleem. Dan a atibron e kon na tapu den yorka nanga den bakru disi. Dan wi e bari son leisi, ya, un no sabi, hori un ede bari. Ma na wi e tyari ala den sani disi tapu unsrefi. Na wi e meki ala den sani disi. Want un no abi fu meki den sani disi srefsrefi. No, no. Yu no mus kibri sani noti. Winsi a pikin no wani arki, taigi en, ne en sabi efu a wani arki, efu a no wani arki. Te wan dei doro, a sa denki taki te sani bigin miti, te konfo bigin bari na en ede, dan a kon taki, wakti, mi p'pa of mi m'ma ben taigi mi, of mi tante ben taigi mi so wan sani, ai, oké, na so, dan mi mus go waka now. Ma yu mus taigi den, winsi den no wani yere. Want sonten, sonten den no wani yere, bika sonten, sonten den feni densrefi wan fasi. Ma toch yu mus taigi den taki yu mus opo a konfo bere, èn yu na konfo sama. Bakru de ini un bere, fodu de ini un bere, a yorka de ini un bere. Sei, èn a yorka san mi e taki libisama, kande un no sabi a yorka. Na yorka san libisama go teki meki leki sweri, dan den poti en meki a waka tapu wan dagwe sneki. Dati na yorka. Dan sonten, sonten a e kon luku, a e kon sori ensrefi leki wan dagwe. Ma a no wan dagwe, a no wan fodu dape. No. Dan sonten yu e yere sama e taki, mi sweri a wan dagwe, a wan fodu. Ha! No, no. Fodu mama, fodu papa, no abi sweri. Fodu no abi sweri. Na wan yorka. Na wan gaan yorka den teki. Dan den poti en leki wan fodu. Den no e poti en, den teki wan dagwe. Èn gi a yorka presi. Na ten ten dan yu go bari tapu wan libisama. A yorka dati. Èn dati den e kari sweri. Dan te wi e yere sama e taki, mi sweri a wan fodu, a no tru. No. A wan yorka. Na leki te sama wisi yu, den wisi yu nanga wan dagwe, ma na wan yorka. Dan sonten, sonten sama e tyari bruya, èn sama no wani meki sama sabi fa a sani de. Ma mi blaka wata obia, mi kan tan si. Mi e taki ala sani fa a sani de. Want unu mus sabi a tru, a krin, a bigin, un mus sabi. Dan te un sabi dati, dan un no de a bruya. Srefsrefi. Te wi e leri unsrefi na bun fasi, te wi e leri fa a de, dan un no e bruya no wan libisama, no wan brada nanga sisa. No. Bika na dati e meki wi de a bruya tide sonten. Bika un no sabi san e psa. Want sonten, sonten sweri e bari tapu sama, bakru e bari, iniwan ten e bari, ho. Taki en na kumanti, ho. Mi na apuku, ho. Mi na kabra, ho. Ma na bakru e bari dape. Èn na sani disi mi wani taigi wi brada nanga sisa. Te yu abi wan sama ini a famiri san tuba drai, san no e bari na en koko, dan yu mus sabi a wan bakru dape e bari na en tapu, ofu a wan yorka e bari na en tapu. Èn yu taigi a sama taki a sani san e waka taigi yu ede dape e bari a kinkin iniwan ten. A wan bakru. Dan te a bari taki yu bakru, yu no frede taigi en. Taki yu bakru, mi sabi ya yu bakru. Pe yu kmopo? Sortu sei yu kmopo fu a famiri? Want te yu no taki nanga a bakru na a fasi disi, a bakru o prei a sani go doro, go doro, go doro, fu kisi a heri famiri, fu bruya heri famiri. Èn dati na wan problema, mensen. Èn dido, dido mi e taigi brada nanga sisa. A no man di mi e mandi tide, fa mi e hunku fu a naka. No. Ma a sani disi e sa furu ini bere. Pe yu si omu, tante, brada, sisa, suma. Tuba drai san no e bari na den ede. Tuba drai tori e taki, den e bari, den waka kon. Te yu si a sani ete, san a bakru wani meki yu herken en. Taigi en taki ai bakru, now mi sabi dati a yu. Dan te yu piki na bakru disi, èn taigi en taki en na bakru, dan yu o si fa a bakru disi o drai nanga en hasi fu en. Fa o kon taki sani fu a bere bun na fasi. Fa o kon sori san mus pasa ini a bere. Ma solanga un no kari en na a fasi fu a de, dan en anga a asi fu en o kon bruya. Na a asi srefi e bruya, bika ala sortu dren a asi e kisi. Èn dati na san den wani, a herkenning taki mi de. A yorka na wan tra fasi baka. A yorka moro furu na didi didi a ukun. Na moro na wreed sani e du. En a moro wreed sani o du, o suku fu kiri. O tyari ala sortu siki kon tu. Ma bakru no e dati, no e du dati. Ma a yorka ogri. A yorka no e suku makti. No. A yorka e kon fu du na sweri. Yu ferstan? Te un no e luku en, te un no e teri en, brada nanga sisa. A dido, dido. Te wan yorka sweri de, un mus sabi. A no fu prei nanga en. No, no. Bika saide, efu yu prei nanga en, na mama problema pasa. Mama, te yu no teri en hesi hesi na a fasi. Te yu no teri en hesi hesi na a fasi, dan na soso dede o tyari kon ini a bere fu yu. Soso kiri o kiri. A wani un mus teri en, a wani un mus teri en, a wani taki yu mus gi en na mofo di Den sama sa go teki en. Meki anga en. Na dati a wani. Ma brada nanga sisa, un no frede san mi taki tide. No, no. Bika a no sani fu frede, un no frede bakru, un no frede yoko, un no frede konfo, no. Un no frede libisama tu. Bika ya den. Ma yu mus kuderi nanga den na fasi. Èn solanga yu man kuderi nanga den na fasi, dan mi o taigi unu san no waka. Un musu sori den, taigi den taki ai, yu bakru, yu yorka, mi sabi yu de. Èn mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Noiti frede. Èn noiti lon. Te yu sabi taki yu brada, yu sisa, yu omi of yu tante, toch, abi a sweri. Èn te a sweri e kon, a wani drai unu tapu. Yu mus taigi en taki no bakru, no yorka, no du a sani dati. Want mi leki libisama, leki konfo, leki yorka, mi sabi yu a bakru. Èn yu mus opo so, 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 so wan presi. Bika yu san o taki anga en, konfo san de na yu o piki, o taigi sani, dan un no frede gi en. No. Bika en no e frede gi yu, dati sanede yu mus frede gi en. Ma yu abi fu go wan fasi na en tapu, lespeki fasi. Ma yu mus sori en taki luku, mi sabi kaba. Dan yu o si a heri ten ala leisi san yu e si wan sani taki a konfo e bari kon. Disi, dati te yu taigi en taki luku so, dan a o no kon so moo kon. O kon te a asi kari en kon, of o kon te un de na makandra, dan un kari en kon, meki a kon, dan un kon taki. O no go a pre, want luku, mi o taigi wan sani. Un ferstan wan sani bun. Mi ben taki a sani disi omeni ten ten kaba. Taki un si ipi sama, ipi pikin de e waka lontu. Den go a kerki. A heri famiri de a kerki. Den seni den pikin go a kerki. Ma den mama nanga p'pa no e go a kerki, ma den seni den pikin go a kerki. Sanede? Bika a sweri de ini a famiri. Ma den sma e fergiti wan sani. A kerki na wan rommel, a kerki na noti gi a sweri. Want leti ini a kerki a sweri e bari kon. Leti mindri sama e bari kon, kon disi en. E kon disi en fu meki sama si taki mi sweri de, mi na bakru. Dan san yu e go a kerki? San yu e seni yu pikin, den pikin fu yu go a kerki fu go du? Ya toch, sanede? Omdat yu sabi leki mama, leki p'pa, leki omu, tante. No wani taigi a pikin fu yu san ben pasa bifo. Of no, yu no wani taigi pikin san yu du èn san yu e du nownow de, bika sonten, sonten sama fu nownow de e teki sweri. A no den sama fosi wan. No, nownow den sama de waka lontu nownow anga sweri san den go teki, san den go meki. Fu du trawan ogri, fu kon a fesi. A no den sama fosi wan. No, no. Ma den no e taigi den pikin fu den a sani disi. Srefsrefi den no e taigi den pikin. Den e aksi srefi sanede. Ho, sanede? Bika sanede libisama. A so libisama de nomo. Libisama de na en fa. Libisama abi en fasi. Libisama e denki taki no, mi o kibri en. O langa yu o man kibri a sani disi? O langa yu no man kibri noti. Noti man kibri, ala sani o kon na dorosei. Yu leki pikin, te yu sabi taki sani e waka kai, yu e kon taki anga yu, den no sabi. Go na yu tante, go na yu omu, go na yu p'pa, go na yu m'ma. Èn efu den no wani taigi yu, taigi den taki ai, ma san na bakru san e kon taki anga mi? Èn a bakru taigi mi taki a so a mus opo. Yu mus taigi den. Un no frede, un mus taigi den. Un wani taigi mi taki a bakru no de? Na lei un wani lei so te gi mi? Na lei un wani lei gi mi, taki bakru no de, taki yorka no de. Un no mu, mi brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani. Un no frede gangu nanga den bigi sama fu unu. A no taki yu e afrontu den. Den e afrontu yu, bika den na a wan dati no e kon taigi den sani yu. Na den e afrontu yu. Da te yu e waka miti den, taigi den taki fa a de. Bika na yu wan si e bron yu. Na yu wan bakru e taki nanga en. Den waka go na den, den taigi den fa a de. Efu den wani lei, poti den a den presi. Poti den a presi, a den presi, bika na tata no strafu fu dati. Nono. Bika saide, efu yu no waka so tapu den, da den o kibri kibri sani, hori sani na baka. Da yu o fuka yusrefi. Bika yu no man sabi fa yu mus waka. No. Un musu waka miti den. Èn taigi den taki so a de, so a de, so a de. Un no kon taigi mi law. Èn no kon taigi mi taki mi no sabi noti. Want mi a pikinenge. Da suma na yu, yu a pikinenge tu, bika a no trobi yu meki mi, ma mi a pikinenge fu a nana tata. Yu a wan pikin fu a nana tata. Yu a pikin fu den konfo fu yu tu. Yu a wan libisama leki mi. A no kan taki ala ten yu a pikinenge, yu no mus sabi noti. Nono. Yu mus poti den a den presi. Poti den bigi sama fu yu a presi. Taki nanga den. Èn sori den taki den no mus lei gi yu. Den no mus afrontu yu. Den no afrontu a nana tata. Bika te den hori sani, afrontu den afrontu a nana tata. A dido dido. Taki furu fu den e frede. Want te yu waka go na den tapu, den bigin meki bali, wani meki trobi. Meki den meki trobi, yusrefi kan meki trobi tu. Te yu taki no. Kaba nanga a sani disi fu unu. Kaba nanga a lei fu yu. Yu wani meki mi dede, of yu wani dede, yu wani meki a bakru kon kiri yu, yu wani meki a yorka kon kiri yu. Want bika nownow den san yu e du, yu e afrontu a bakru, yu e afrontu a yorka. Dan efu a bakru of a yorka kon drai yu neki now, dan yu o taki a no de a leti. Ma yu e afrontu en, yu e afrontu a nana tata. Un ferstan, brada nanga sisa? Un no meki den bigi sama kon lei gi unu, kon skreki unu. Taki yorka, bakru no de. Taki den no meki. No meki a dati pasa. Bika saide, brada nanga sisa? Omdati yu, te yu no waka afrontu den, te yu no waka miti den, èn te yu e lon gi den, dan yu e sidon ete. Ma te yu afrontu, te yu waka miti den trutru, èn taki fa yu mus taki nanga den, dan yu e lusu. Èn dan den sabi tu taki no, mi no man kibri sani moro. Èn den sabi trutru taki den lei nanga opo ai, den lei pe grasi no e gro. Omdati den no wani meki wi sabi san de. Den no wani meki wi sabi na contract, na mofo san den meki nanga den bakru nanga den yorka. Den no wani meki un sabi. Den no wani taigi yu taki na sama den kiri. Den no wani taigi yu taki na sama den wisi. Den eigi brada, den eigi omu, den eigi tante, den eigi nicht. Ma a tru o kon na doro. A tru te yu waka miti den, dan yu pusu ala kan kon na doro gi den. Want dati den taki is geheim. No wan puu geheim no de. Te yu du, te yu sabi trutru yu du, dan yu no wani taki. Dan a sani na wan problema. A e kon wan problema gi hinki wan fu den. Èn mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. No meki no wan libisma te den krei watra ai, yu bribi den, bribi san den taki. No. Bika a watra ai san den lon gi yu na fu kisi yu. Fu denki taki ai na so de, no, no. Na tru. A no watra ai. A tru na krin ai. A watra ai a kori. Un ferstan, brada nanga sisa? Sonten, sonten na yorka, na bakru de tapu en, sonten, sonten den e kon, den e wani kori yu. Ferstan? Dan un no meki den sani dati meki yu ati saka. No. Te yu sabi taki yu sabi san yu mus sabi. Èn te yu sabi taki a so a de, a no trobi san libisama sa kon fu e waka kon prei gi yu. Omdat san ede, te yu meki dati sa, yu e poti yusrefi wan fasi. Yu o lasi. Daarom brada nanga sisa, te yu abi wan bakru san e taki nanga yu, te yu abi wan yorka san e kai yu, san e skreki sonten sonten, yu mus taki nanga en. Yu mus sori en taki yu no sabi noti, ma di yu e waka kon yu e teki en fa a de. Aksi en san a abi fanowdu. Ma taigi en efu yu no abi moni, a mus gi yu moni. Ma yu mus taigi en taki mi no e du ogri. Efu yu fosi ben du ogri, ma di yu waka kon na mi, mi no e du ogri. Èn efu yu de fu du ogri, dan yu mus gwe, winsi a kiri yu e kiri, mi no abi trobi. Ma tu mi o taigi un sani, libisama, brada nanga sisa, un no frede dede. Un no frede taigi wan konfo, wan bakru, wan yorka, tak' a kan kiri yu efu a de nanga ogri. Taigi en yu no abi trobi fu a sani dati. Taigi en tak' a fasi dati mi no wani libi, bika na mi anu krin, mi ati krin. Èn mi wani meki a tan so. Ma efu yu wani kon doti en, dan mi o taigi yu wan sani, dan yu mus gwe. Of yu e kiri mi, wan fu den tu. Of yu e tan, ma yu e du bun. A dati. Omdat san ede, efu yu no waka a pasi disi, dan yu abi wan bakru of wan yorka san en asi ben sori en fu du ogri sani, dan a waka kon na yu, dan yu no taigi en fa yu wani, o kon du a sem sani san a ben du bifo. A dido dido, te yu waka kon, taigi en yu nanga en o teken wan nyun contract. Wan nyun mofo yu o meki nanga en. Want na so, want yu mu taigi wan sani, brada nanga sisa. Taki efu en asi bifo, en basi bifo, ben smoko, ben dringi, ben du dopa, takru tabaka. Dan yu, san e waka kon na yu, o meki yu du a sem sani. Dan yu no prakseri taki ai, na so na konfo de. No. Na so mi de. Èn so mi e tranga. No. Yu no e tranga. Yu denki yu e tranga. Ma na krakti yu e gi a kon, a bakru nanga yorka, bika san ede. Un no sabi a sani dati, brada nanga sisa. Te na a bakru fu a yorka teki abra fu a yorka fu yusrefi, dan yu klari. Want dan en go taigi san yu mus du, a no yu o taigi en san a mus du. Ma a musu de so taki yu mus taigi en san yu musu du, san a musu du, a no en kon taigi. Ma efu yu meki dati pasa, dati taki, brada, wan ten o kon taki yu o waka wisiwasi. Yu o du ala sortu don sani. Yu no trobi waka go tapu wan sma klapu en zomaar. Yu no trobi go kiri wan sma zomaar. Yu no trobi go teki wan tra sma frow zomaar, langa langa yu go teki en. Ala den ogri sani disi, te na bakru nanga yorka teki abra over yu, pe yu no man control. Na yorka na bakru disi. Want mi o taigi un, brada, san taki, ala den sweri disi, na san sama meki den na den fasi. Èn ini basi fu den e poti en na fasi fu den fasi. Daarom dido dido, te na waka kon na yu, te den waka kon na yu, yu mus sorgu èn taki. Yu mus sabi taki efu yu ati krin, efu yu ati takru, dati na yu saki, san yu, fa yu wani tyari en, dati na yu saki, san yu e du. Na yu o sabi fa. Na yu o sabi fa ala sani o de, fa ala sani o waka. Na yu o sabi, èn yu o poti ala sani fa yu wani en. Bika san ede, brada nanga sisa, yu mus sabi leki libisama taki yu libi, dan na yu anu. Yu konfo de na yu anu. Yu bakru, yu yorka de na yu anu, na yu e du san yu wani nanga en. Na yu e poti en fa yu wani. Efu yu wani waka law, a dati a yu. Efu yu wani de wan furuman, dati na yu. Efu yu wani go seri sani, dati a yu. Efu yu wani go abi wan omen wagi, dati a yu. Ma yu leki libisama mus sabi altijd taki yu mus de altijd onder controle. Yu mus de basi fu a sani fu yu. Yu mus de basi fu yu konfo. Yu mus de basi fu a bakru san waka kon ini a bere, san sama tyari kon ini a bere, of san yu go teki tyari kon ini a bere. Èn na yorka. Yu mus de basi fu en. A mus arki yu. Ma a no mus de so taki yu mus go arki en. No. Èn mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Te yu sabi taki a bakru de na yu, yu no fergiti noiti taki a na yu wan e waka. Yu e waka ala ten. Èn ala sani san yu e du, yu abi fu taki nanga a bakru nanga yorka. Èn yu no fergiti taki, oké, yu de, tide yu du so, yu du so, dan yu kaba, dan yu fergiti a bakru. Dan yu libi ala sani so, dan yu libi gewoon. No. Omdat san den bakru nanga den yorka disi, den kon fu wroko. Èn dan yu now mus poti den a wroko. Yu musu taigi den san den musu du. Bika efu yu no taigi den, den o kon fuga. Den o kon waka law, den o kon du, den o feri. Daarom te yu sabi yu abi yorka nanga bakru, yu mus taigi a bakru nanga yorka nanga den kon fu yu taki, ei, meki mi abi so, meki mi du so, mi wani du so, mi wani du so, mi wani abi wan bedrijf, mi wani abi wan wenkri, mi wani opo wan, mi wani de, winsi san. Ma yu mus sorgu du bun. Mi wani yepi sama, gi mi a krakti. Mi wani sori sama, gi mi a krakti. Ala ten, ala sani san yu e du, dei nanga neti, yu mus taki nanga en. Aksi en fa wi o du disi, fa wi o du dati. Tamara mamanten mi go so wan presi, fa wi o go, fa, ini ten yu abi fu wroko nanga en, ini ten yu abi fu sani nanga en, bika na so a e firi prisiri. Bika so a e feni taki a e mi tranga. Ma efu yu sidon tapu yu bere of san so, yu no wani du noti. Yu denki taki, ai, ma wan bakru, a bakru mus tyari mi. No. Yu mus opo go du sani. Dan en o opo pasi gi yu. Èn yu mus meki a wroko ala dei gi yu. Un ferstan, brada nanga sisa? Unu sabi sweri. Ala ten, efu na ala dei yu e tyari 5000 gi, 5000 gi, meki a gi en. Ma yu no fergiti wan sani, brada nanga sisa. Yu mus arki en. Yu mus gi en san a aksi. Ma son sani yu mus sabi taki yu no man gi en, èn yu mus taigi en tu. Yu no go taigi taki mi o gi wan pikin, of mi o meki, mi o go kiri wan sma gi yu. No. Den mofo dati yu no meki noiti nanga wan sweri. Winsi den sma fosi ben du en, yu abi kon taigi en taki luku no. Mi no du en. Mi no go kiri wan sma gi yu. Mi no go seri wan pikin gi yu. Mi no abra wan pikin gi yu. No, mi no du en. Ma mi wani meki yu luku ala den pikin fu mi. Ma mi no kon taki mi o gi wan taki disi a fu yu. No. Efu dati yu wani, yu kan gwe of yu kan kiri mi. Wan fu den tu. Want den sama a fosi, den sma fu now, den no e denki taki a nana tata noiti a du a sani dati nanga yu. Te yu gi pikin, yu gi pikin. Te yu gi konfo, yu gi konfo. Èn den kon taki a wan disi fu yu, dati fu du yu. No. A yu mus sabi leki libisma fa yu e waka. A winsi fa yu e si sani fa yu wani, yu no mus waka pasi dati. Omdat seri mensen, brada nanga sisa, un mus sabi wan sani. Yu di kon a grontapu, yu ati ben krin, yu anu krin. Yu e gro kon. Famiri, mama nanga papa, efu den teki a fasi fu poti yu na a fasi, dan yu de wan bun pikin. Dan yu mus sabi taki yu mus tan wan bun pikin. A no trobi san e psa. Yu mus sorgu altijd taki yu e waka pasi san yu abi fu waka. A no trobi san yu e si, a no trobi san yu e yere. Omdat seri, brada nanga sisa, Sonten, sonten wi leki libisama, wi altijd e prakseri taki, baya, na libisama poti mi so, na mi p'pa, na mi m'ma ben de so, na mi granm'ma ben de so, a daarom mi de so. No, a yu e bepaal yu libi. Yu m'ma kan ben de wan frow san e teki feifi, siksi, seibi man, san meki 20 pikin of 30 pikin. Ma yu no abi, yu no abi waka pasi dati. Yu no mus luku yu m'ma. Omdat a ben abi seibi, aiti man, a ben abi 20 pikin, dan yu wani waka pasi dati. No. Of yu m'ma ben abi 20 bakru, dan yu wani taki mi o go abi 20 bakru tu. No. Efu wan fu den bakru kai yu, yu mus suku poti en na a fasi fa yu wani en. Ma no proberi noiti fu teki wan libisama taki ai, mi wani de leki a libisama dati. Mi wani de moro bun yu a libisama dati kan du. Èn mi wani du moro bun sani, èn kon moro, de moro bigi yu a libisama dati. Ma no kon suku de precies leki fa libisama de. No, no. Suku de suma na yu. Kon sabi suma na yu, fa mi de, fa mi e waka, fa mi pasi sidon, fa mi oso meki, san de ini mi oso. Want dati na bigi sani, brada nanga sisa. Efu yu no sabi san de ini yu oso, dan yu no sabi noti fu yusrefi ete. Want yu abi furu libisama san e waka baka mati, san e waka baka anga, efu wan sma taki go du dati, den go du. Go wasi so, go du disi, go, yu e dyompo dyompo. No. Sondro den go denki. Yu musu denki èn aksi yu oso, o fa, saide. Wan libisma, brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani, arki bun. Mi ben taki en kaba, ma mi o taki en baka, meki un sabi altijd a sani disi. No meki no wan obiasama taki te yu go na en, dan o bigin taki o wasi so, o wasi so, fu puru a problema. No. Want a wasi a no a sani. A wasi no o puru a problema fu yu. A problema mus kon na fesi. Yu mus si a problema na yu fesi. Efu na wan konfo, wan komanti, a komanti mus waka kon. Winsi a seki e seki skin eifa. Efu wan fuka de, dan a fuka dati musu kon, kon taki. Efu wan bakru de, a bakru mus kon taki. Ma a no taki mi o wasi a bakru puru, of mi o prati anga disi nanga dati. No. Dati taki, te wan obiasama taki a sani dati, yu kan sabi na law yu e du. Te a taki wan bakru de a yu tapu, yu mus si a bakru, yu mus yere a bakru kon taki. Te a taki a yorka de, yu mus si a yorka, a yorka mus kon taki. Ma no taki a wasi wan wasi dan yu kaba. Dati taki, yu no ben abi wan yorka a yu tapu. Yu no ben abi wan bakru na yu tapu. Of a obiasama no si noti. Na zomaar a wani teki yu moni. Of zomaar a wani du wan sani. Toch mensen. Daarom mensen, un mus sabi, brada nanga sisa, un mus sabi taki fa wi e waka. Fa wi e sabi taki famiri bakru de a yu tapu. Dan mi o gi unu en. Dan un mus sabi a sani disi, un mus membre a sani disi, brada nanga sisa. Wi o yere a bakru o kari yu nen. Yu o yere wan sama o taki anga yu. Yu o yere froiti. Yu o si pikinengre e lon ini yu oso. Sonten yu si yu eigi pikin e lon sa, ma a no yu pikin. Dan yu kan sabi, bakru de. Dan san yu abi fu du? Yu abi fu go sidon. Te yu yere a sten, den ten taki ai, ofa, pe yu kmopo? So sei yu kmopo? Oké, kon meki mati, wi o meki bun. No mi sabi de, no mi sabi yu a bakru, un de. No meki a kon te yu taki en na so, so, so. No, yu mus taki no, yu a bakru. Zodra yu si pikin e lon ini yu oso, zodra yu yere pikinengre singi e singi, zodra yu yere a e kari na yu nen, bakru. Yu taigi en trutu, yu a bakru, klari keisi. No kon taigi mi taki yu a disi dati, no. No kon kori mi, kori san psa, un prei tumsi langa kaba. Dan dape yu e bigin kon taki nanga a bakru. Dape yu mus kon tron wan nanga a bakru direct. Dape yu mus kon ferstan ala sani direct. Taki o, a so a koloku disi ben de, a san ede mi ben du, san ede disi ben psa nanga mi, de, de. Efu a taki na fu p'pa sei, yu e go langa langa na yu p'pa, efu yu p'pa no de, go langa langa na yu omu, go langa na yu tante, suma yu e go. Te yu taki, bakru de a famiri, a bakru de a mi. Taigi den. Èn efu yu man kari a bakru kon, dan yu kari a bakru, meki a bakru kon taki nanga den. Kari wan konmakandra. Wan sonten sonten trawan sabi a de. Ma yu mus toki a tori nanga a bakru fosi meki a bakru piki taki yu kan du so, so, so. Yu no mus du sani suma sondro a bakru no sori yu. Yu ferstan? Dati na wan belangrijk sani tu, mensen. So un mus sabi. Èn a yorka, fu sabi a yorka de na yu. Ati no. Èn san leki fa mi taigi unu, na yorka, den sama poti en tapu wan dagwe sneki. Dan yu o si san o psa. Want disi a o de tra fasi fu wan fodu. A yorka o kon, dan o kon sori ensrefi kon a sneki. Dan o sori pranasi. Dan o sori kande omu, kande tante. O sori nyan. Sonten sonten yu e firi kowru son leisi. Sonten sonten yu o firi en a de na yu skin. Sonten sonten yu o waka a pasi tapu dan, sonten yu o firi taki yu e suku fu fadon. Sonten sonten yu skin hebi, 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 hebi. Yu no man opo eti bedi. Sonten sonten yu o si en lai baka. Sonten sonten a kan de wan sweri, wan wisi tu. Ma a wisi o de tra fasi. A wisi o suku, a sani, a yorka disi o suku fu kiri yu. Sonten sonten na yorka disi o no bari a yu tapu, no, no. O kon sori ensrefi. O sori ala sani san yu mus si. O sori kande a sama san go teki en. O sori kande, o sori a sei pe a mopo. Want efu a wan sweri, dan o sori a pranasi, o sori a bon, o taigi so, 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 ala sani o sori yu. Yu ferstan? Yu o si en son leisi yu, yu o si en na oso fu yu. Èn yu o si en lala lala. Sonten a sidon gewoon. Sonten yu o yere e blo nanga yu, blo, yu o yere a hebi blo. Dati a sweri. Daarom brada nanga sisa, yu si den yorka sweri, a de moro moeilijk, moeilijk sweri. Bika te yu afrontu en, a man dati no e kon nanga drai drai leki a bakru. A man na direct a e naki trowe. Direct, direct a man e naki trowe. A man no e kon taki ei, mi o kon taki ei fu tori nanga yu. Nee, helemaal niet. Srefsrefi. A no abi a ten fu a sani dati. Want te a man disi kon, a man e sori direct, bam, disi na so, disi na so, na so a de, na so a de. Èn daarom mi e taigi un brada nanga sisa, te yu skin e bron yu, yu mus go na den famiri èn taigi den taki wan bakru de of wan yorka de ini a bere of a na pranasi, a sweri san un teki fu a pranasi, wan fu den e fuka mi. Ma son leisi a no wan sweri de, son leisi a tu sweri de ini a pranasi. Ferstan? Èn den bakru san yu trawan go teki, toch? San a no de a pranasi, ma a de a den oso of de, want mi o taigi wan sani. Brada nanga sisa. Son mama, papa, granmama, granpapa teki sweri kon poti ini den oso. Son wan fu den gi den presi tapu a dyari. Dan wan fu den dati, sonten sonten sma no kan tan tapu son presi srefsrefi, bika a sweri dape, a bakru dape, a sweri dape. A dagwe dape. Sonten sonten sma teki sweri poti na ini den kamra of na ini den kukru den go poti en. Ma mi o taigi wan sani. Yu aksi yusrefi, dan fa mi sabi taki na a bakru dape? Son leisi na wan batra tan nanga lo so sani. Son leisi na wan tyin sani tan nanga wan lo sani. Èn na yu o kan sweri, sonten na wan weti krosi tan nanga wan lo sani. Dan sonten wan bel, wan yari, fa den kari en? A sani kon na mi mofo. Wan sekiseki sani. A yoroyoro. Ai, a yoroyoro. Den nen. Of wan bel. Dati na yorka. Want un mus sabi taki, brada nanga sisa, sonten den sani no go, no de fara fu yu. Sonten den na ouderlijk huis, den taki ouderlijk huis toch. Wan oma blijf. Oma Netje. Ja, es is daar zo in de hoek. Of is daar zo was onder haar bed of zo. Of ini a kukru na dorosei, san fosi den sma ben abi kukru na dorosei toch. Dan den ben abi wan uku. Dan den e poti en dape. Of moro furu, den e poti en na wan bon. Tai en hori na wan, tai en na wan bon. A no tai, ma na den e gi a presi taki, ei, dya yu kan hanka. Daarom, brada nanga sisa, luku, den san, den bakru nanga den yorka fu den sama bifo, den no de fara. Den no de fara, den leti a yu sei. Den no e kibri tu. Èn yu e firi den. Un ferstan? A dido, dido, mensen, un mus sabi wan sani. Taki, no lon, no frede gi den. Brasa den hori. Brasa iniwan fu den hori. Hori en, no mu lusu en. Taki kon dyaso, ma te yu kon na mi, no, yu no mu kon nanga ogri na mi tapu. Anders mi o fon yu, mi o yagi yu. Ma brasa en, èn du bun. A dati mi wani gi un tide, brada nanga sisa. Taki no yagi noti san waka kon na yu. Solanga yu no frede, èn dati no frede. Solanga yu sabi taki disi na famiri abi, dan yu mus grabu en hori en sesi, dan yu mus tron wan nanga en. Dan ala sani o go na fasi fa yu wani. Èn no fergiti, abra en go doro gi den pikin fu yu. Meki den sabi. Meki a famiri sabi taki a de na mi. Winsi o ogri den taki, o taki, a no trobi san wi e du. A no trobi suma na yu san yu e suku fu en. O no kai yu bika a de na mi, mi na en basi tide. Yu no tapu bigi toch. Yu no frede gi den. Leki fa mi taki, efu yu mama e afrontu yu, wan lei gi, yu e waka doro na en tapu taki no lei gi mi, bika mi sabi bakru de nanga mi. No plei. No taigi mi taki a no de. No taigi mi taki mi go a kerki. Dan trutru yu sabi taki a bakru de. Trutru yu sabi a yorka de. Yu e afrontu a nana tata. Yu wani mi kon afrontu en tu? Mi e firi en, mi e si en, mi e taki nanga en. Yu no taigi den plei, mi e taki nanga en. Verstaan? Sonten famiri no wani yere neks. Go gi den, go taigi den san yu mus taigi den. Go na kerki, e taki yu kba, wan alamala dyasi, si den sma disi so. Dan abi bakru. A di den bakru, dan den lon kon dyaso, te denki den kon kibri. Sma fu a prakseri taki mi e taki tumsi faya. Ma dati un mus du fu meki a fuka gwe. Go a kerki go taigi den leki a kerki e go bari gi den taki wi e lon kon dya ma wi abi bakru. A heri kerki de nanga bakru. A so un kan lusu den stori disi, mensen. So, brada nanga sisa, a so un kan meki ala sani kan krin. Dan wi o si taki a sani so tapu. A fuka disi so tapu. Taki sama no wani opo go du gi den bakru nanga den yorka fu den. Want efu un no opo mofo, o go doro, go doro, go doro, go doro, mensen. Daarom, brada nanga sisa, tide ben de na program disi, Den bakru nanga den yorka san wi abi fu libi gi wi a baka. Tide mi taki so, mi taki so. Mi no kon nanga ogri, mi no kon nanga takru, mi anu krin, mi ati krin. Ma mi e taki sani fa a de. Na leki fa a Nana Tata e poti en gi mi, na ini mi anu. A dati mi e du. A dido dido, tide mi de. Dan mi e taki un grantangi, un alamala. Un alamala tapu Facebook, lespeki grani nanga sakafasi. Kon teki mi bril even snel. Fu bari ala sma odi dape, mi e taigi un grantangi nanga den konfo fu unu, di un teki a ten. Teruya Kaposhi, odi odi, mi no sabi efu mi taki a nen bun, pardon for that. Alexander August, odi odi, lespeki grani. Gerald Ford, odi odi. Nita Koning, odi odi, lespeki grani nanga sakafasi. Olivia Ivans, odi odi. Val Leandro, odi odi. Nita Koning weer, odi odi. Lespeki grani, Gracia Lens, odi odi. Rasida Acton Bent Watson, odi odi. Lespeki nanga grani. En bedankt, Gerald Ford, bedankt. Odi odi, grani, grani. Desson Schenkers, odi odi, brada. Janus van Genderen, odi odi. Claudette, odi odi. Meyana Nana, odi odi. Luciana Banel, odi odi. Mundo Mundo, odi odi, lespeki grani nanga sakafasi. Grani nanga lespeki Sabayo di, odi odi. Nadia Simons, odi odi, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Gilly Groiden, odi odi. Nancy Uman Umunteli, odi odi. Martha Lansdorf, odi odi, grani nanga ala lespeki. Luke Banel, odi odi. Jamie Amsink, odi odi, lespeki nanga sakafasi. Marceline Lita, odi odi. Ellery Vient, odi odi. Bremi van der Veer, dape na Groningen. Misi Yaba Hupel, odi odi. Merciano Klas, odi odi, lespeki nanga sakafasi. En Veldwijk George, Jorsin, odi odi. En Ilse Konsenboer, odi odi. Rinya Helen Nalstein, odi odi. Lespeki nanga grani nanga sakafasi. En ala sma san mi no kari, san mi no bari odi tapu Facebook, lespeki nanga sakafasi. Dan gaan we rechtstreeks terug naar YouTube, mensen. Lespeki nanga grani nanga sakafasi. Hebben we Nesta, odi odi. Orlando August, odi odi. En Letitia Goreng, odi odi. Jim, odi odi. Lawrence, odi odi. Ivo Pop, odi odi. Fresco, odi odi. Hanging Around, KD Games, Oom Tau, odi odi. En dan hebben we Nefrete, odi odi. Kamita, odi odi. Melvin, odi odi. Henry Dunlam, Melvin Baka, Pamela, Astrid Beekman, odi odi. Lespeki, lespeki, mensen. Henry Dunman, odi odi. Bayau dape na Paris, odi odi. Lespeki, lespeki. En dan gaan we door, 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 door. Gecondoleerd dan. En alle mensen, Letitia Goren, odi odi. Dape, dapu. En dan hebben we Fresco, tapu YouTube, mensen. Alle mensen bedankt. En grani, lespeki nanga sakafasi. En mi wani taigi un alamala dape taki mi e tyari en bigi bari. En mi e gi un grani nanga lespeki fasi di un kon tide, den konfo tyari un kon tide fu kon arki a program Akomfo na wi sani. En un teki en un go arki en un go denki en un share a program disi gi mi en un gi en thumb up, ala sma dape tapu YouTube, tapu Facebook. Un subscribe tapu YouTube, mensen. En un gi a tori doro san mi taki tide, mensen. En un alamala bedankt fu a condoleance. En mi wani bari un alamala wan bigi odi tide tapu a sonde bakadina tapu 26 juli 2020, mensen. Soso grani, soso lobi, soso lespeki. Mensen, brada nanga sisa, un no neem mi kwalijk di mi no bel unu in de afgelopen dagen, omdat mi ben abi wan kis, wan pis, tifi ben tan ini mi mofo, dan datra ben puru en, dan mi abi wantu hechting ini mi mofo. Dido, dido, mi no ben wani taki, mi no ben firi fu taki, mi skin ben hati mi, en dido dati mi no ben man bari unu. Maar a wiki san e kon, ik ga iedereen bellen, san mi bel, en ala den afspraken san un ben abi, un o koi den go es'esi na fesi, èn du san un mus du, èn du den luku san un mus luku. Misi Yaba, odi odi, lespeki, grani nanga sakafasi, dape tapu Facebook. Merlin Mayo, odi odi, lespeki, lespeki. Kon mi luku suma waka, suma ben de ete san mi no bari odi. Ma ala sma san mi no bari odi dape, odi odi, èn mi e bari odi te na fa den kari en, Nijmegen dape, na Hilda Fien dape. Odi odi mensen, vanaf tide ala sani o waka switi nanga unu, solanga un teki a pasi fu a Tata, solanga un teki un krabasi. Èn mensen, brada nanga sisa, solanga wan sani de, teki yu krabasi. Kari na Tata, kari den pranasi fu yu, kari nanga den wan san ben de bifo, bifo, fu mama sei, papa sei. Te yu du dati mensen, yu teki yu krabasi, yu trowe watra, yu taki nanga yusrefi, nanga ala den konfo, nanga ala den pranasi. Toch? Dan mi kan taigi yu taki wan marki musu sori yu. Te yu begi na Tata, anga den konfo fu yu, anga den wan san waka kon, anga den wan san den go teki tyari kon. Aksi den. Èn aksi den pardon. Winsi san yu du, winsi san yu no du. Winsi san de na yu leti, aksi pardon. Trowe watra, dringi kowru watra. Taki nanga yusrefi. Dan yusrefi sa si taki a lusu o kon, bika na yu e lusu yusrefi, na yu e tai yusrefi. Èn du ala sani san kon na yu, yu oso. Efu yu wani nyan aleisi nanga botro, of nanga fisi, nyan en. Efu yu wani dringi wan sopi, dringi. Efu yu wani dringi wan biri, dringi. A so yu abi waka nanga yusrefi, nanga yu konfo. Mensen, brada nanga sisa, a dati mi wani gi unu tide tapu a sonde bakana disi, tapu 26 juli 2020. Mensen, mi e bari odi, lespeki, lespeki, grani nanga sakafasi. Odi, odi!